Tuchan zongah hi bantukin vawleicung kan boruak chitleu caan zongah a biathiang in thazaang i lak rih ṭhan dingah caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thiang ka thangṭhat. RV a zoh i a ngaitu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko seh tiah thlaza kan campiak hna. Nihin Pathian bia kan theimi chung i Gospel chung i kan theimi Matthai a ngan paruk a hme pakhat in pariat chung le Korin kuat hnihnak a ngan pakua a hme panga in pariat chungah kan nu bupi nih kan tar peng chung thazaang i lak ṭing dingah ka duhmi Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi le mithiang Paul nih Khrihfabu ca a kuat tikah zeitindah thla kan cam lai i zeitindah a hlu kan pek lai timi Khrihfa lungput an langhternak kha nihin caan ah chim ka duh. I tlangtar ah chim ka duhmi cu kan nunnak hi Bawipa sunparnak caah siseh ti kha si lai. I tu, uh, tucaan kan zoh tikah kan Kawlram sining, kan Laitlang sining kan zoh tikah mi cheukhat tampi cu pumsa damlo ruangah sizung ah siseh, mah le inn cio ah siseh, damnak duh ah Pathian sinah thla cammi le rethei ngai an ummi zong kan um lai. Cun ral ruangah ralzam dirhmun in ramlak ah a ummi zong tampi kan um. Lungrethei sivang a ummi zong tampi kan um. Covid ruang zongah lungrethei in a tam, ummi tampi kan um. Mah vialte chungin Bawipa nih luatnak teinak kan pe hram sehlaw hmailei caan ah hi bantukin a biakinn thial zongah Bawipa bia le hla diriam tein i hrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhannak ding zong ah pakhat le pakhat thlacam i bawm cio usih ti zong kha sawm kan duh hna. Hi nihin thawngṭha bia kan relmi chungin kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla nan cam tikah zeitin nan cam lai timi le cun thil ṭha kan tuahmi hi mi nih kan hmu hna seh tiah zohdawhnak lawng kha si loin cun thil ṭha kan tuah tikah mi mithmai zoh buin si loin Pathian mithmai zoh buin thil ṭha kan tuah ding kha Pathian nih kan cawnpiak, Bawi Jesuh nih kan cawnpiak. Thla nan cam tikah mi depde pawl bantukin cam hlah u ti kha tampi Matthai chungah kan hmuh. Bawi Jesuh nih mah a zultu amah a zultu hna le Farasi mi hna sinah hihi tampi a chimmi kha kan hmuh. Farasi mi hna an nunnak kan zoh tikah zohdawhnak, lenglei zohdawhnak a duh ngaimi an si ti kha tampi kan hmuh. Nihin zumtu aa timi nang le kei zong lenglei zohdawhnak, mi hmai ah ṭhatnak, thangṭhatnak a kawlmi tampi kan um men lai tiah ka zumh. I Khrihfa timi cu midang nih amah pa hi cu a zum ngai, a piangthar ngai, a thlarau ngai timi nakin Pathian nih ka fapa, ka fanu nang cu zumtu taktak na si, ka fa taktak na si, mi piangthar na si, mi thlarau na si a kan ti kha biapi deuh. Pathian rian kan ṭuan tikah hin kum zeizat ah a ṭuan timi nakin a ṭuanmi chungah thlarau tlau pazet dah tlai ti kha biapi deuh. Kum zeizat vawlei cungah a nun timi nakin a nun lio ah zei bantuk in dah Pathian sunparnak caah a nun aa pe timi kha biapi deuh. Dawtmi u le nau hna, nihin caan ah chim ka duhmi cu kan tuahmi thil hi ṭhatnak tuah ding hi Bawipa nih a kan thlauh lo. Tuah hlah a kan ti lo. Thla thlacam zong hi Jesuh nih a duh lomi si lo, a duh ko. Asinain thla kan cam tikah cu kan thlacamnak cu Bawipa nih a theimi a herh. Bawipa nih kan thlacamnak kha a kan leinak cu mi mithmai zoh buin si loin van le zoh in amah Pathian zoh buin thla kan cammi kha Pathian nih a duh. Rian ṭha kan ṭuanmi kha an minung zoh buin si loin Pathian mithmai zoh in rian ṭha kan ṭuan kha Pathian nih a duh. Mithiang Paul nih a Khrihfabu ca kut tikah midang kha thil nan pek tikah hniak chom in si hlah seh a ti. A hlu kan pekmi hi midang nih ka thangṭhat hna seh tiah aa ruahchanmi mi tampi, mirum tampi nih Bawi Jesuh hmai ah a hlu an pek tikah A hnu bik ah a rami nuhmei nu pakhat te kha tlawmte lo te a ṭheh ti. Nan Jesuh nih nuhmei nu tu kha tampi a ṭheh ti ti kha a chim. Jesuh hi Kanan tincha a thiam lo caah a si lo. Nuhmei nu cu a lungthin dihlak in a pek. A ngeimi vialte dihlak a pek. Mirum pawl cu mi mithmai zoh buin mi nih ka thangṭhat hna seh ti buin an pek caah khatlei kan chim ahcun biadang kan chim ahcun Pathian mithmai zoh loin mi mithmai an zoh caah Pathian nih an laksawng kha a cohlan piak lo ti kha kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, nihin Khrihfa kan sinak ah, zumtu kan sinak ah, thil thla kan tuahmi siseh, thla kan cammi siseh, rawl kan uni thla kan cammi siseh, mi thil kan pek tikah siseh, biakinn ah a hlu kan pek tikah siseh, zeitindah kan pek timi kha biapi ngai. Tinhmi ṭha na pek ahcun cucu Pathian caah a sunglawimi laksawng a si te lai. Nihin Laimi tampi thlarau lei ah kan rawknak pakhat te chim ka duh. Thil ṭha pakhat te kan tuahmi kha Facebook hman i thlak i Facebook ah tar i mi vialte nih ka thangṭhat hna seh, mi vialte nih ka hmu hna seh, vawlei pumpi ah aa cawngiami tampi kan um. Pathian nih duh ma duh lo ti cu hi Baibal nih fiangte a langhtermi kha si. Dawtmi u le nau hna, kan nunnak hi Bawipa nih a lak in a kan pekmi si. Thil ṭha kan hmuhmi vialte hi Bawipa nih a lak in a kan pekmi si caah cu Pathian sin kan hmuhmi thluachuahnak, Pathian sin kan hmuhmi kan nunnak hi amah sunparnak caah siseh, Pathian mithmai zoh buin thil ṭha a tuahtu le Pathian sunpar lengin a langhtertu fanu fapa ṭha kan si khawhnak ding caah Bawipa nih kan zapi caah thar thluachuahnak kan pe piak ko seh. Amen.